السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم économiste في هذا الفيديو الجديد، الفيديو الخاص بالمادة ديال gestion financière ديال semestre 5. هذا الجزء الأول، الفيديو رقم 1، partie 1 ديال الشرح ديال هذه المادة ديال gestion financière. ان شاء الله هاد ال partie 1 غتكون هي partie اللي هي introductive، اللي غنهضر لكم على l'introduction ديال ال cours ديال gestion financière باش تعرفوا هاد المادة ديال la gestion financière علاش كتهضر وشنو غادي تشوفوا فيها ان شاء الله وشنو هو l'objectif ديالها. قبل ما ندخل لكم l'introduction ديال ال cours ونبدا لكم définition شنو كنعنو ب gestion financière. اول حاجة غنهضر لكم ندير لكم واحد المدخل باش تفهموا هذا الموديل. هذا المدخل هذا déjà قريتو وعرفتو organisation ولا مثلا entreprise. ناخذ واحد l'entreprise كيف ما كانت. هاد l'entreprise هادي entreprise، كنعرفوا بان l'entreprise تيكون عندها des finalités وعندها des objectifs. من les finalités ديال l'entreprise هو انها تحقق واحد le profit، يعني دير واحد la création ديال واحد la richesse، تحقق واحد le profit. من les finalités ديال l'entreprise عندها تحقق واحد le profit، يعني تحقق واحد الربح. donc le profit خصها تحققو. donc ايضا هاد l'entreprise عندها des objectifs اللي ديما كديرهم. من les objectifs اللي كاينين عند l'entreprise عندها انها كتقلب تحقق واحد la rentabilité، يعني تكون l'activité ديالها rentable ولا تكون واحد la performance في l'activité ديالها، واحد المردوديه، يعني داك النشاط ديالها يكون واحد النشاط اللي هو مربح، كتحقق منه واحد الربح. ايضا كتقلب على la solvabilité، يعني تكون solvable. c'est quoi la solvabilité؟ يعني انها تكون قادرة انها تخلص les dettes اللي عليها في الوقت. donc كنقولوا entreprise solvable هي واحد l'entreprise اللي عندها la capacité de régler les dettes à l'échéance، يعني قادرة انها ب les ressources ديالها، بهذوك les ressources اللي عندها، قادرة انها تخلص les dettes ديالها. donc دابا باش تقدر l'entreprise تحقق هاد les objectifs وهاد les finalités ديالها، ضروري خاصنا واحد la bonne gestion. باش تقدر l'entreprise تحقق هادشي خاصها واحد la bonne gestion. دابا كنهضر غير la gestion، bonne gestion، يعني باش نقدروا نحققوا les objectifs ديالنا. يعني ملي كنهضروا مثلا على ال profit، باش نحققوا ال profit، يعني كيفاش كنحسبوا le profit ولا la richesse créée par l'entreprise؟ la richesse créée par l'entreprise هو هذاك ال chiffre d'affaires ديال l'entreprise ناقص la consommation intermédiaire. la consommation intermédiaire هو la valeur ديال les biens اللي كتستعملهم في الانتاج. وباش تحسب le profit راه كتحيد دوك les différentes charges اللي كدير l'entreprise، يعني كناخذوا les recettes ديال l'entreprise، يعني les produits ديالها، ناقص les charges، يعني les dépenses ديالها، باش نعرفوا شنو هو le profit ديالها، داك ال résultat ديالها. donc باش تقدر تحقق هاد ال résultat هادي ضروري خاصها واحد la bonne gestion. هاد la bonne gestion فيها مجموعة من الحوايج. كاين مثلا gestion ديال stock. stock هو داكشي اللي كنبيعو، يعني خاص الحاجة ما تخسرش لينا، خاصنا نعرفوا الحاجة اللي كتدخل والحاجة اللي كتخرج. هادشي اللي déjà قريته في ال comptabilité analytique. خاصنا واحد la bonne gestion ديال la trésorerie. trésorerie هما داكشي اللي عندي الفلوس نستعملو بواحد الطريقة اللي هي سميتو. خاصنا واحد la bonne gestion financière، خاصنا واحد la bonne gestion comptable، خاصنا gestion ديال ال marketing باش نسوقوا ال produit ديالنا et cetera. donc خاصنا ضروري واحد la bonne gestion. donc حنا اللي كيهمنا هنايا في الدرس ديال ال gestion financière هو la partie financière، يعني كيفاش l'entreprise كتستعمل les ressources ديالو، كيفاش كتقدر دير واحد ال financement. donc حنا غنشوفوا ال gestion financière. دابا نهضر لكم على la gestion financière. Donc قبل ما نهضر لكم على la gestion financière، نشوفوا مثلا واحد l'entreprise mal gérée. يعني mal gérée يعني عندها mauvaise gestion. Entreprise mal gérée هي واحد l'entreprise عندها mauvaise gestion. هاد les gestions اللي قلت لكم، هاد les politiques اللي قلت لكم عندهم mauvaise، يعني ما كاينش واحد التسيير جيد، لا سواء les stocks ولا les trésoreries ولا ال financière et cetera. عندها mauvaise gestion بجميع النواحي. Donc واحد l'entreprise اللي عندها mal gérée ولا mal gestion risque à tout moment de se retrouver en situation d'insolvabilité, surtout في la gestion financière. واحد l'entreprise اللي هي عندها mauvaise gestion financière راه مهددة انها تكون في واحد la situation d'insolvabilité. شنو هي d'insolvabilité؟ يعني انها ما كتقدرش تخلص les dettes اللي عليها، تتكون insolvable، يعني الديون ماشية وكتراكم عليها. Donc شنو السبب ديال هاد l'entreprise كتكون عندها واحد ال mal gestion، واحد le risque انها تكون في situation ديال insolvabilité؟ شنو السبب ديال هادشي؟ السبب ديال هادشي هو ان هاد l'entreprise ne prend pas suffisamment l'importance à la gestion des ressources financières. ما كتعطيش واحد الاهمية للتسيير ديال المداخيل المالية ديالها. المداخيل الماليه، ديك الفلوس اللي كتدخل، ما كتسيرهمش بواحد الطريقة اللي باش تجنب هذا المشكل انها تطيح في l'insolvabilité. مثلا نعطيكم l'exemple ديال واحد l'entreprise اللي كتدخل الفلوس، ولكن دوك الفلوس ما كتستعملهم بواحد الطريقة اللي هي efficace باش تقدر تحقق les objectifs ديالها وتبعد على الحوايج اللي ممكن يدمروا المستقبل ديال l'entreprise. يعني راه كيدخلوا الفلوس، ولكن هاد الفلوس ما كيتستعملوش بواحد الطريقة مزيانه. Donc خاصنا ضروري une bonne gestion financière. علاش؟ لانه الا ما كانش واحد la bonne gestion financière راه كنكونوا في واحد le risque ديالاش؟ Le risque انها نكونوا في la situation ديال l'insolvabilité، la situation كيكون عندنا واحد déséquilibre financier، la situation كيقدر يكون عندنا واحد ال crise économique، la situation ان la rentabilité ديال l'entreprise كتكون ناقصه بزاف. Donc داكشي علاش راه la gestion financière راه مهمة بالنسبة l'entreprise. دابا نشرح لكم شنو كنعنو ب la gestion financière. Donc نبداو ب définition ديال la gestion financière. Donc la gestion financière est un moyen du management car elle fournit les outils et les instruments nécessaires à la prise des décisions opérationnelles. Analyse de l'activité, analyse de la rentabilité, équilibre financier, choix d'investissement, source et mode de financement. Donc, هادشي دابا اللي شرحت لكم في الاول، قلت لكم بان l'entreprise ديما كتقلب على les objectifs ديالها. باش تحقق هاد les objectifs ديالها ضروري خاصها une bonne gestion. Donc يعني ملي كنتكلم la gestion، يعني كنتكلم bien sûr على les moyens de management، لان من الاشياء اللي déjà قريتها في ال management هما la gestion، حيت ال management راه هو la science de gestion. Donc يعني ان la gestion financière est un moyen de management، يعني واحد الوسيلة كيستعملوها les dirigeants ولا ديال l'entreprise باش يديروا ال management ديال l'organisation ديالهم. Donc la gestion financière est un moyen de management. علاش قلنا est un moyen de management؟ Les moyens les management راه déjà قريتو على ال management، هو عرفنا انه l'ensemble les techniques ولا des arts اللي يستعملوها les dirigeants ديال l'entreprise باش يسيروا l'entreprise ديالهم ويحققوا الاهداف ديالهم. Donc gestion financière هي واحد ال moyen de management، واحد الوسيلة من ال management. علاش؟ لانها كتعطينا les outils et les instruments nécessaires à la prise de décision opérationnelle. لان من كتكون عندنا واحد gestion financière، يعني هاد les dirigeants ديال l'entreprise كيكون عندهم les outils، les instruments، الوسائل، وكيكون عندهم المعلومات اللي كتخليهم. يديروا des décisions opérationnelles، يعني يتخذوا واحد القرارات. هاد القرارات هي قرارات عندها علاقه، كتكون à court terme opérationnelle، كتكون à court، عندها علاقة بال management opérationnel. تديروا واحد القرارات اللي كتاثر في المستقبل ديال l'entreprise، يكون عندها واحد النتيجة ايجابيه. Donc بحالاش؟ L'analyse de l'activité، gestion financière راه كنديرو فيها l'analyse de l'activité، l'analyse de la rentabilité، لان كنديرو واحد l'analyse ديال les ressources financières، l'équilibre financier، كنعرفوا l'équilibre financier، choix d'investissement. هادشي غنشوفوه في الدرس، يعني في gestion financière راه كندرسو choix d'investissement، يعني كندرسو les choix d'investissement، يعني l'entreprise باش دير واحد la décision d'investissement راه كنشوفوها في gestion financière. Les sources et éléments de financement، يعني بغينا نديرو واحد l'investissement ضروري خاصنا moyens de financement. Donc في les gestion financière غندرسو les sources et les moyens de financement. Donc هذا هو les gestion financière. قلنا بانه moyen de management، علاش؟ لانه كيعطي les dirigeants ديال l'entreprise les outils، les instruments nécessaires باش يديروا la prise décision ديالهم. Définition اخرى هو la gestion financière est la partie de sciences de gestion، يعني partie de management، sciences de gestion consacrée à l'étude des flux financiers dans l'entreprise. في ال gestion financière كندرسو les flux financiers. شنو هو ال flux financier؟ يعني déplacement ديال ال finance، déplacement ديال l'investissement وال financement، déplacement ديال، يعني هاد الفلوس فاش غيمشيو. يعني كيكونوا كندرسو la gestion des ressources financières، donc كنتبعوا هادوك les ressources، يعني كتبعوا les flux ديالهم، يعني هاد الفلوس ديال ال financement فين كيمشيو. Donc داكشي كنقولوا بانها gestion financière كندرسو les flux financiers dans l'entreprise. Sa méthodologie procède selon deux étapes complémentaires. Les méthodologies باش كنخدموا gestion financière كيكونوا في deux étapes complémentaires، واحد كيكمل الاخر. يعني ما يمكنش انا ندير l'étape الاولى بلا l'étape الثانيه، وما يمكنش ندير l'étape الثانية بلا l'étape الاولى، يعني داكشي complémentaire، واحدة كتكمل الاخرى. Donc première étape، la première est l'analyse financière، هذاك اللي قريته في ال S4. La première étape est l'analyse financière de l'entreprise ou le diagnostic financier، véritable état des lieux à un moment donné. يعني déjà قريتو l'analyse financière، عرفنا بان l'analyse financière كنديرو l'analyse ديال la situation financière de l'entreprise، كنعرفوا صوره على الوضعية المالية ديال l'entreprise. Donc باش نقدروا نديرو واحد la gestion financière ضروري قبل خاصنا نديرو diagnostic financier ولا l'analyse financière. علاش؟ باش ناخذوا المعلومات على الوضعية المالية ديال l'entreprise. Donc هذه هي l'étape الاولى. Donc la deuxième étape، la deuxième est la politique financière. حنا كندرس، ملي كنديرو l'analyse la situation financière كنمشيو la politique financière، يعني politique كنديرو السياسة الماليه، السياسة المالية يعني كنديرو دوك القرارات. Donc la deuxième est la politique financière qui consiste à préparer et prendre des décisions financières qui engagent l'avenir et influencent les valeurs de l'actif et du passif, les résultats et la valeur de l'entreprise. يعني في deuxième étape كنشوفوا la politique financière، السياسة الماليه، يعني كندرسوا السياسة الماليه. السياسة المالية شنو هي؟ يعني كنديروا la préparation et la prendre des décisions، يعني اتخاذ القرارات الماليه، يعني les choix d'investissement، les choix de financement، هادو هما les décisions اللي كنشوفو. Donc هاد les décisions عندهم واحد التاثير على l'avenir ديال l'entreprise، يعني كيكون عندهم واحد l'horizon، واحد ال vision اللي هي l'avenir، وكيأثروا لينا على l'entreprise بصفة عامه، يعني على القيمة ديال l'actif وديال ال passif. اللي شفنا l'investissement، يعني كنتكلموا على les éléments de l'actif immobilisé، يعني ممكن نشرو واحد terrain par exemple. Donc بغينا نشريو واحد ال terrain، راه ماشي كنجيو كنشريو هكاك، ضروري كنشوفو، كنديرو واحد l'analyse financière، من بعد كنجي نشوفو la politique financière، la gestion financière، باش نعرفو هاد le choix d'investissement اللي غنديرو. دابا بغينا نشرو هاد ال terrain، فين هما les moyens de financement باش نقدروا نشروهم؟ Donc هنا خصنا ندرسو les modes et les sources de financement، واش غنستعملو les sources internes ولا نستعملو les sources externes et cetera. نشوفو كلشي في الدرس هذا. Donc هاد la politique financière عندها واحد التاثير على la valeur de l'actif، de passif، le résultat et la valeur بصفة عامة ديال l'entreprise. Donc هذا هو la gestion financière. شوفوا تعريف اخر اللي هو عندي يكون résumé هادشي كلشي. Donc la gestion financière regroupe l'ensemble des activités d'une organisation qui visent à planifier et à contrôler l'utilisation des liquidités, argent, et des avoirs biens qui sont possédés par l'entité pour réaliser sa stratégie. Donc, la gestion financière كيجمع اش؟ كيجمع l'ensemble، مجموعة ديال الانشطة اللي كدير l'entreprise اللي عندها علاقة بال financement ديالها، عندها علاقة بال financement ديالها. Donc هاد les activités الهدف ديالها هو اننا نبلانيفيو، يعني نخطو تخطيط، et le contrôle، التخطيط، يعني هاد الفلوس فين غيمشيو، تخطيط هاد الفلوس فين غيمشيو، la destination ديال l'argent، planification et le contrôle، حتى le contrôle، يعني ما فين غيمشيو contrôler، هادي خصها تمشي هنا، هادي خصها تمشي هنا، le contrôle de l'utilisation des liquidités، يعني l'argent، et des avoirs biens qui sont possédés par l'entité pour réaliser ses stratégies. حتى هادوك les avoirs، les biens، يعني يمكن تشوفوا le choix d'investissement، يعني هاد الفلوس غنشرو بها هاد الحاجه، وهاد الحاجة شنو غنديرو بها. Donc هذا هو la gestion financière، يعني كيجمع هادوك الانشطة اللي كدير l'entreprise باش تخطط وتكونترولي les ressources financières ديالها، يعني l'argent ديالها، liquidité اللي عندها، هاد liquidité فين كتمشي، كل حاجة فين غتمشي. Donc la gestion financière est donc un outil de gestion prévisionnelle، يعني واحد التسيير اللي هو جاي من les prévisions، يعني جاي شي حاجة اللي توقع، يعني شي حاجة كتوقع، prévision، يعني كنشوفو كنخطو تخطيط prévisionnel à destination des gestionnaires est nécessaire، indispensable au pilotage de l'entreprise. يعني gestion financière راه شي حاجة مهمة pour l'entreprise. يعني باش تفهم مزيان، la gestion financière هو واحد الحاجه، les politiques اللي كيديروها l'entreprise باش تكونترولي وتبلانيفي les ressources financières ديالها، يعني les flux financiers ديالها، يعني هاد الفلوس اللي عندنا فين غتمشي، كل حاجة كنقولوا هادي غتمشي هنا، وهادي غتمشي هنا، وهادي تمشي هنا. يعني غندرسوا هادشي كلشي في ال gestion financière ان شاء الله. تشوفوا الدرس غتفهموا هادشي كامل. Donc دابا نشوفوا les objectifs de la gestion financière. راه ديك les objectifs اللي قلت في الاول هما les objectifs de la gestion financière. اول objectif هو assurer la sécurité de l'entreprise، حيت ملي كنديرو واحد ال bonne gestion financière كنكونتروليو l'utilisation ديال la liquidité ديال l'argent، كنبلانيفيو l'utilisation ديال l'argent، الفلوس فين كنمشيو، راه كناسيريو la sécurité، يعني امان بالنسبة لينا، يعني ما تنخافوش، يعني ما يقدر كنتجنبوا داك المشكل ديال l'insolvabilité، يعني نقولوا ها الفلوس، كنعرفوا الفلوس فين يمشيو. Donc هنايا كنكونوا بعدا في امان. مثلا ملي كنجي كنخطط، انا عندي هاد الفلوس هذا، كنقول هادي غتمشي هنا، هادي تمشي هنا، هادي تمشي هنا، تمشي هنا، يعني كندير bonne gestion financière. انا براسك اي انسان راه كيدير bonne gestion financière، كيكون عنده واحد المبلغ ديال الفلوس، مثلا واحد ال fonctionnaire كيتخلص واحد 5000 درهم، هذا 5000 درهم راه فلوس ديالو. Donc خاصو ضروري واحد ال bonne gestion financière باش يعرف هاد الفلوس فين غيمشيو، حيت الا ما دارت bonne gestion financière راه يقدر توصل نص ديال الشهر. ما يلقى باش يخلص لا كرا، ما يخلص لا ضو، لا تليفون، لا داك الحوايج اللي كاين اليومية ديالو، الماكلة ديالو ديك et cetera. Donc ضروري خاصو bonne gestion financière. Donc داكشي علاش كنقولوا assurer la sécurité de l'entreprise. Aussi من les objectifs ديالها هو réaliser la rentabilité de l'entreprise. يعني كتكون واحد la bonne gestion financière، يعني l'entreprise كتقدر انها تحقق la performance ديالها، توصل les objectifs ديالها. نتمنى انكم استفدتوا من هاد l'explication ديال غير l'introduction ديال الدرس. ان شاء الله هادشي كلشي اللي شرحت لكم غنشوفوا في التفصيل في كل les parties ديال الدرس، partie par partie غنشرحها ان شاء الله بالتفصيل. ونتمنى انكم تستافدوا من هذا الشرح هذا. كان معكم الاستاذ كريم économiste، وما تنساوش انكم تابوناو في la chaîne باش يوصلكم ديما الجديد.